بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعا، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابا وابتعادا، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. صدق الله العظيم. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء وأساتذتنا الكرماء، نخص بذكرهم ajunan sè molja ghuru bhâdhân kaulâ sareng ghuru ajunan, ajunan Kyai Haji Ayatullah Mubarak, Sarjana Pendidikan Islam, beserta seluruh jajaran majelis keluarga sè sanget abdhina amolja'aghi, sanget abdhina ta'zimi. Tor jhughân ta' kalèp ajunan sè molja Hadratus Syekh Hadratul Mukarram Kyai Haji Abdul Wahid Damanhuri, ajunan sè molja Kyai Haji Bahauddin Zainal, ajunan sè molja Kyai Haji Barokah Akimah, tor jhughân ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Jibril, bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon alèngghi, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namong dâ' ka sadhâjâ sè ampon alèngghi, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, maka dâ' ka sadhâjâ tanpa ngorangè rasa ta'zim bân hormat abdhina dâ' ajunan. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Dan juga seluruh jajaran Dewan Pendidik, Dewan Muallim, Dewan Asatid, secara istimewa seluruh jajaran kepala sekolah yang hadir dari semua instansi, dan seluruh siswa dan siswi yang pada malam hari ini telah diwisuda, dan juga seluruh jajaran wali wisudawan, wali wisudawati, wali santriwan dan wali santriwati yang hadir. Alhamdulillah, kalabân taufik hidayah, maonah inayah, sè insyaallah abhâreng kalabân ridhoèpon Allah, kaulâ sareng ajunan kasempatan mangkèn hadir è ka'dinto tempat dalam rangka adu'aaghi na' poto-na' poto kaulâ ajunan sè malem mangkèn diwisuda, samoghâ sadhâjâ èlmo sè ampon èkaollè dhâddhi èlmo sè manfaat, mandhâr dhâddhi èlmo sè barokah, sehingga dhâddhi na' poto sè nyellebbhin dâ' ka orèng seppo, molaè dâri dhunnya kantos dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi, sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto ampon abhâkta kaulâ ajunan dâri pettengnga budhu èghibâ ka terrangnga èlmo, sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ sareng ajunan bisa abhidhâ'aghi antara sè hak bân sè batil, antara saè bân sè ta' saè. Kalabân rajâ pangarep, samoghâ sadhâjâ sè hadir dhâddhi orèng sè kèngèng syafa'aèpon Ghustè Kanjeng Nabi, yauma la yanfa'u malun wa la banuna illa man atallaha biqalbin salim. Amin ya mujibas sa'ilin. Dan kepada seluruh wisudawan, wisudawati, saya nyatakan dan saya ucapkan selamat dan sukses. Samoghâ hal ka'dinto dhâddhiyâ semangat. Dhâddhi diwisuda ini bukan berarti berakhir, tapi ini adalah awal dari perjalanan pendidikan kaulâ panjhennengngan. Samoghâ ketika ajunan diwisuda, maka ka'dinto dhâddhiyâ buktè bahwa panjhennengngan ka'dinto secara umum sudah dinyatakan selesai, sehingga pernyataan selesai itu merupakan awal sebagaimana yang dinyatakan oleh Kiai Haji Ayatullah Mubarak tadi, untuk mengamalkan èlmo-èlmo sè èkaollè, terutama di bidang masalah akhlak yang telah dinyatakan tadi. Apa-napa mè' saka'dinto? Karena ajunan sè èwisuda mangkèn bukan sebagai siswa dan siswi saja, tetapi jenengan yang hadir ini adalah sebagai siswa yang santri, sebagai siswi yang santriwati, sehingga yang menjadi pondasi awal dari semua ilmu yang sampeyan miliki itu adalah akhlakul karimah. Sehingga ketika akhlak ampon èkaandi' ca'èpon ghellâ', insyaallah panjhennengngan bhâkal aghuna. Dan kaulâ yakin, Dari yang bertopeng, yang pakai toga, yang diwisuda, salah satu dari yang hadir 20 tahun yang akan datang akan ada yang menjadi gubernur Jawa Timur. Mè' amin kabbhi jhâ' gubernur neng sèttong. Mè' pola ghu'-lagghu' ten-ghânten, ta' ènggi? Dari yang hadir ini, 20 tahun yang akan datang bisa jadi akan menjadi Bupati Sampang. Amin, Allahumma. Oleh karena itu, dulu santri itu didiskriminasi. Santri tidak bisa apa-apa. Kampungan. Namun sejarah mencatat dan Indonesia membuktikan bagaimana Indonesia pernah dipimpin oleh seorang santri. Kok tahu santri? Titelnya Kiai Haji. Siapa beliau? Kiai Haji Abdurrahman Wahid. Betul. Jawa Timur pernah dipimpin oleh Kiai Haji Saifullah Yusuf. Betul. Sampang pernah dipimpin oleh Kiai Haji Fannan Hasib. Bahkan di Madura, empat kabupaten nèka ètegghu' kiai sadhâjâ, nèka nonjhu'aghi bahwa santrè ka'dinto bânnè coma è akhèrat malolo salamet, è dhunnya bisa èbuktèyaghi santrè nèka sukses. Amin, dâ' iyâ. Èwa' du'aaghi cengngeng. Kapan kennyang, pas dâ' iyâ dhiyâ. Oleh karena itu, kalau kita adalah seorang santri, saya teringat definisi ta'rif santri itu banyak. Ada yang menyatakan santri itu san al-insan, tri adalah tiga. Kalau mau menjadi manusia yang paripurna harus mempunyai tiga, iman, Islam, ihsan. Ada yang menyatakan demikian. Ada yang mendefinisikan santri itu secara per kata atau per huruf. Santri, sen, satirun anil uyub. Nunnya, naibun anil masyayikh. Etta'nya, taibun anil dzunub. Ra'nya, raghibun fil akhirah. Iya'nya, ya'muru bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Namun saya tertarik dengan salah satu pernyataan Asy-Syaikh Hassani Sidogiri. Beliau pernah menyatakan, "As-santri bi syahidi hali." Santri itu ketika dilihat dari realita dan kenyataannya, yang pertama, bisa dinyatakan sebagai santri yang sempurna, perhatikan, "May ya'tasimu bihablillahil matin." Orang-orang yang menjaga hubungan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siapa pun orang yang pernah masuk pondok pesantren, lalu hubungannya antara dia dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala dijaga sampai ke masyarakat, maka dia pantas menyandang kata santri yang semestinya. Mangkana mon santri ini kan ciri-cirina dua biasa, ta' ènggi? Sè pertama, ampo èlangan sandal. Sè nomer dua, bi' tel-ghâtel. Mè' tokang, padâ marè dhâddhi santrè. Mellè ka stok, abârna biru kabbhi, bâllu'. Ollè lèma arè pas aobâ bârnana konèng, mèra, dongker, dhing kancana èlong. Neng-sennengnga santrè nè kan sèttong, ta' ènggi? Santrè nèka ta' rèpot. Mon orèng bâdâ è ma-roma nè mon terro bhunga'na ghi' bessrè. Santrè nèka bhunten sèttong, matè lampu nèka senneng. Arapa? Ta' ngajhi. Mangkana mon la pas lampu marè matè, pas odi' adâ, odi' polè kadâ'. Anapa sabâb? Polana marèna ngajhi. Kèng coma jhâ' la nyama santrè, santrè nèka bi' Allah èpatekka hajhât. Anapa polana santrè nèka mon mènta ka Pangèran nèka ta' gung-tanggung. Sè abhâjâng solat duha nèka kan santrè, ta' ènggi? "Allahumma in kana rizqi fis sama'i fa anzilhu, wa in kana fil ardi fa akhrijhu, wa in kana fis sama' fa anzilhu, wa in kana ba'idan fa qarribhu." Mangkana sampè' palèman santrè nèka makè abinèya, makè alakèya ta' kèra malarat. Anapa? Sabâb pandâpa' ka compo' bi' santrè duwâna jhudhu nèka ngala' dâri solat duha nèka. "Allahumma in kanat zaujati fis sama'i fa anzilha. Wa in kanat fil bahri fa atli'ha. Wa in kanat ba'idatan fa qarribha. Wa in kanat wahidatan fa zidha." Nèka sè lakè', sè binè' duwâ'ân laèn polè, "Ya Allah, kalau dia bukan jodoh saya, jodohkanlah saya dengan dia. Kalau dia sudah dijodohkan dengan orang lain, bunuh jodohnya dan jodohkan dengan saya." Can malaèkat jhâ' por-pora colong jâ kakè. Tapè jhâ' lakar la santrè, mon bânnè santrè ta' kèra bisa sanèka, ènggi napa ènggi? Mangkana adi'-adi' santrè ta' osa kobâtèr, sè pentèng sampèyan ngajhi. Mon masalah jhudhu ta' osa kèr-pèkkèran, pastè bi' Allah èpamangghi sè ghâmpang. Nè'-binè' palaggu'-lagghu' cè'. Tako' ta' mangghi la kèng ko' padâ, Lè'. Lah, yang pertama santri itu adalah may ya'tasimu bihablillah. Adalah orang yang menjaga ikatan dengan Allah. Pantas tadi ketika kiai sepuh menyatakan, "Mon bâdâ santrè ta' akoca'an pegghel." Kenapa? Kopiah ini bagi orang-orang terdahulu adalah syiar ibadah antara hamba dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ulama menyatakan, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Ketika syiar nèka dipertahankan, nèka nunju'aghi atè nèka sambungan ka Allah nèka ta' obâ. Mon kèyaè lambâ' kan nèka koca' nèka. Sampè' mangkèn mon Madhurâ mon koca' kan ta' kèra panyimpang, èngghi napa èngghi? Èngghi, coba sampèyan tèngghu, mon bânnè è Madhurâ, è dhaèra Jhâbâ. Napa-napa polè kèng pas kawar-lowar ka bong-embong sè biyasa. Ajum'at nèka ta' akoca'an biyasa. Kèng mon è Madhurâ napa-napa polè kèng pas ka masjid ta' akoca'an. Nyabung rè akoca'an. Kan èngghi. Napa artèna? Rèng Madhurâ nèka mon urusan ibadah nèka ta' bisa. Ta' bisa li-ghuli, èngghi napa èngghi? Madhurâ makè koca'an nyama bhâjingan, adhu, bhâjâng lèma bâkto. Madhurâ makè nyama bhâjingan, pas Ramadan, tèngghu bi' sampèyan mon Jum'atan. È Jhâbâ nèka biyasa mon Jum'atan rèng lakè' lar-kalir kalowar, mon è Madhurâ, tèngghu makè bhâjingan. Mon la Jum'atan, masjid pas tarhim, "Shalatu wassalamu alaik." Bâdâ rèng kè'-lakè' ro bong-embong. Adâ' bâdâ è bengkona kabbhi. Bâbânnè maksodda yap-siyap untuk ke masjid. La bhâjingan mon è Madhurâ, abhâjâng, pasa'an. Tèngghu bi' sampèyan mon lowar Madhurâ, bulân pasa. Aroko'an è lowar nèka biyasa. Kèng mon è Madhurâ tèngghu bi' sampèyan ro' Pasar Ketapang. È dimma sa'-pasa'an bâdâ rèng aroko' ro' war-lowar. Bâdâ rèng ngakan ro' ghir-pèngghir embong, adâ' è tokowè kabbhi ngakan è dâlem. Karo katon sokona tok di lowar dhâng-kondhâng. Maso' ka dâlem bakso bi' dumangko. Bânnè-bânnè rèng Ketapang bânnè sampèyan. Orèng lèbât. Bâbânnè, orèng ta' apasa è bulân Ramadan nèka bânnè kèng bhendher, Pa', èngghi. Bhunten ta' bhendher. Kèng coman mon ta' apasa, kèng coman ghi' tek-ngètek, ta' apasa, kèng ghi' lèng-ngalèng. Nèka berarti aromasa jhâ' abâ'na alako sala. Orèng alako sala mon aromasa jhâ' abâ'na sala, nèka bhendher. Jelas, èngghi? Oh, yâ, mon dhi' jhâ' apasa bhâi taon dâteng, mai. Maksodda, orèng sè alako kakalèrowan, kèng aromasa jhâ' abâ'na kalèro, nèka ghâmpang èparèngè hidayah untuk èpabeccè' sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, ètèmbhâng orèng sè alako ibadah tapè sombong, aromasa abâ' lebbi bhendher dâri orèng laèn. Mangkana rèng Madhurâ nèka nèka hebatta ghulâ bân sampèyan. Mangkana ca'èpon ghellâ' sampè' masalah koca' nèka urusan kènè'. Tapi kalau sudah berurusan dengan akhlak, dan ini adalah ciri penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, èjâgâ sareng para kèyaè-kèyaè seppo, tako' kaulâ bân ajunan ècurigaè atè nèka ampon nyèmpang dâri Allah ketika koca' nèka ta' èangghuy. Mangkana kan mangkèn bânnè karo kè'-lakè', mangkèn binè kan koca'an kabbhi nèka. Nèka sè partama, Lè'. Kènga'è, Lè'. Napa sè partama? Iyâ, kenapa? Kan dhâggi' nèka kènga'è. Apa koca'na santrè cè' tello'? Sè partama. Apa, apa? Kedua, mana? Tello'. Teppa' ka rèng Hongkong santrèna sè ngèdingngaghi. Jadi yang pertama itu, "May ya'tasimu bihablillah." Dan ghulâ sowarana nèka aobâ, sè lakar ta' patè bârâs asllina. Bânnè ta' bârâs ghilâ, Bu, kèng. Ghulâ èro istirahat bi' dokter. Bi' dokter èro jhâ' nya'-bânnya' akandhâ. Sè lakar lakona pidato, masa' SMS ghulâ. Mangkèn nèka termasuk pertama kali ghulâ keluar. Dhâddhi ghulâ bâghellâ' asli ka sè nelpon ta' langkong, kèng dhân ghulâ sakè', kèng dhân ghulâ pagghun hadir. Masalah dhân ghulâ bisa masamporna, ta' masamporna padâ bân sè biyasana nyo'on sapora. Karna dhân ghulâ kondisi ta' patè saè. Dhâddhi ghulâ nèka bânnè kèng celleng, lakar abit ta' mandi, Bu, kèng. Aslina lo' pas nga' nèka lo' cè' saran nèka ghulâ. Dhân bâk lumayan nèka. Kèng nèka, ghi' ta' èrombhâs. Jhâ' 14 arè ghi' ta' ècokor sakalè, adâ' sè è attas bulun tombu, sè è bâbâ tombu. Arèya, rèya. Oh, teppa' ka rèng ngapa kakè, Lè'? Neng-enneng ta' tao kakè, Lè'. Ini yang pertama. Kalau santri harus menjaga hubungan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, "Wa yattabi'ur rasulal amin." Kalau santri, maka harus mengikuti perilaku dan semua hal-hal yang berkaitan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ponapa buktèna jhâ' santrè nèka ngèrèng Kanjeng Nabi? Sè palèng ghâmpang, Kanjeng Nabi ka'dinto orèng sè terkenal akhlakka luar biasa. Èngghi napa èngghi? Mangkana Kanjeng Nabi nèka bânnè karo kèng manossa, makè hèwan nèka tako' Kanjeng Nabi. ما رأينا العيس حنت بالسرى إلا إليك، والغمامة قد أظلت والملا صلوا عليك. Asareng, يا نبي سلام، يا رسول سلام، يا حبيب سلام، صلوات الله عليك. Maka Nabi ulama dhimèn, sejarah Rasulullah itu bukan cuma berbentuk kalam nasar, ada kalam nazom, bâdâ bentuk lagu. Anapa? Pan èlaguwaghi kaulâ bân sampèyan pas senneng, èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan mon ngapallaghi sè biyasa, dhu malarat. Coba ketika lagu, "قال محمد هو ابن مالك أحمد رب," dhâddhi lagu, ghellâ' èngghi napa èngghi? Ana mè' lekkas apal, polana èlaguwaghi. Mangkana sampè' sejarah Rasulullah, dân kaulâ lambâ' ghi' kènè' èajhâri sejarah nèka alagu. Satu, satu aku cinta Allah, dua, dua cinta Rasulullah, tiga, tiga cinta ibu bapak, satu, dua, tiga jalan masuk surga. Sampè' mangkèn èkèngaè polana èlaguwaghi. Kèng mangkèn lagu Nabi nakala è compo' pas èobâ. Satu, satu ayah tutup pintu. Dua, dua ayah padamkan lampu. Tiga, tiga ibu buka baju. Sakènè'an polè pas èterrossaghi. Satu, dua, tiga punya adik Bayu. Jhâ' èntar pakacolong ko bi' kaulâ. Lah, makanya Rasulullah dilagukan. Ma' ècarèta'aghi bânnè cuma berbentuk kalam nasar. Kenapa ada kalam nazom? Pan èlaguwaghi kaulâ bân sampèyan lekkas. Coba tèngghu bâgiyân nè'-binè' pan èghighiri bi' sè lakè'. Ta' kèra pas ngoca' kadhibi' ala, "Perasaanku berbakti untukmu." Pola taon dâteng obâ orkes bhâi, Kè, ta' osa. Makan pagi kusiapkan semua. Mati atau hilang perasaanmu, atau sudah pindah ke lain hati, jadi aku harus. Iyâ. Ini karo sè attas, mèngghi sè bâbâ apal kèya. ما رأينا العيس حنت بالسرى إلا إليك، والغمامة قد أظلت والملا صلوا عليك. ما رأينا العيس حنت. Kami tidak pernah menemukan kepada binatang yang merindu kepada orang yang berjalan di malam hari, إلا إليك, kecuali kepada engkau, ya Rasulullah. Sakèng moljâna akhlakka Kanjeng Nabi, ca'èpon ulama, bânnè karo manossa, sampè' hèwan kerrong dâ' Ghustè Kanjeng, percis ka sampèyan, jhâ' kocèng tako'. Sala ta' èberri' jhuko' ngèsèl kopèngnga. Lah, Kanjeng Nabi nèka bhunten, hèwan nèka entar. Kanjeng Nabi mon malem kalowar, onta nèka entar, embi' nèka entar. Pas arèndu, pas cèthagghâ onta nèka èsabâ' èyadhi'eng palomampana Ghustè Kanjeng Nabi. Mon sèyang, والغمامة قد أظلت. Mon Kanjeng Nabi sèyang kalowar, ondhem nèka noro' bunte', sehingga Ghustè Kanjeng Nabi nèka ta' toman èteppa'è panas. والملا صلوا عليك, sampè' para malaèkat mosholawat dâ' Ghustè Kanjeng. Lah, itu kalau tidak diceritakan seperti itu, tidak akan kenal anak-anak kita. Mangkana è Yaman, è Yaman nèka na'-kana' kènè' omor 15 taon, nèka rata-rata sudah bermimpi bertemu Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Onèng Yaman sampèyan, Bu? Partellon Ketapang nèka bârâ', Bu, kan? 15 taon nèka. Anapa mè' amèmpè Kanjeng Nabi rata-rata omor 15 taon? Orèng Yaman nèka ta' tèdung mon ta' ècarètaè Ghustè Kanjeng Nabi. Kaulâ bân sampèyan pan tèdhungnga jhârângkong sè èghâbâna. Apana polè ana'na ta' lem tèdhung. Pas eppang, pas abhuko' ghâlem sarong, bau. Iyâ, mara ketthek ana'na tako'. Ngèddhâ kapan ngèddhâ pas embung sè èbaung bi' eppang. Ollèna baung kabbhi, yâ. Tèngghu kaulâ bân sampèyan omor 10 taon rata-rata mara ètompa' ap-sa'ap. Arapa? Jhârângkong sè ècarèta'aghi. Perkenalkan Rasulullah, seperti apa Rasulullah, akhlaknya bagaimana, physically-nya bagaimana Rasulullah. Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruji, wa maridin anta aiduhu qad syafahu Allahu min iwaji. Ya Rasul. Ya Rafi'a, ya Rasulullah, salam. Ya Rafi, atfatan ya Jiyar. Ya Uhailal judi wal. Mon bâdâ roma ètempati ajunan, pas tèra' kabbhi ta' apettengngan. Kanjeng Nabi nèka bâdâna tèra'. Jadi, salah satu mukjizat Rasulullah, bâdâna Kanjeng Nabi nèka tèra'. Mangkana Kanjeng Nabi nèka mon teppa'na lampu sanèka tadâ' jâng-bâjâng. Enga' ghulâ mangkèn ghu bâdâ jâng-bâjâng. Sayyidatuna Aisyah nèka tomanna jhâi' kalambhi sèng malem, jhârumma nèka ghâggâr. Petteng èsarè dâ' emma mè' tadâ'. Ghustè Kanjeng Nabi maso', "Assalamu alaiki ya Babar Rahmah." Ketika Kanjeng Nabi maso' ka dâlem, jhârum nèka paddhâng. Sampè' Sayyidatuna Aisyah nèka adhâbu, "Ya Rasulullah, tèra'na sampèyan bisa matèra' pettengnga roma. Pasèra arè kèyamat orèng katapang sè ta' bisa nèngalè panjhennengngan, sementara tèra'na panjhennengngan bisa matèra' pettengnga roma." Nèka nonjhu'aghi kèng ta' toman maosong shalawat dâ' ka panjhennengngan. Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana pabânnya' maca shalawat, ma'lè roma ghulâ bân sampèyan padâ tèra'. Amin, Allahumma. Mon sampèyan la maca shalawat, è romana la amolotan, pas romana pagghun petteng, tèngghu kilometer nèka. Tako' kèng pulsana tadâ'. Dhâddhi bânnè jhâ' pas langsung pas kala' bungkol sanèka. Bâdâ sèttong kètab An-Nubdah dâri Tabata nèka è dâlem bâdâ shalawat, pas bâdâ pamaosan sanèka. "Idza kunta fi amrin wa dhiqta bihamlihi wa asbahta fi usrin wa amsayta bil faraj, fa shalli 'alal mukhtari min ali Hasyimi katsiran fa innallaha ya'tika bil faraj." Orèng mon bânnya' maca shalawat, nèka èpatèra', bânnè romana sè tèra', tapè atèna orèng sè maos nèka tèra'. Mangkana mon bânnya' sompek, bânnya' ruwet, bânnya' masalah, rejhekkèna sampèyan serret, coba pabânnya' maca shalawat dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Sè lakè', Bu, mon ghighir sanèka, sampèyan ta' osa alabân, sè lakè' ghighir pas manjheng. Salatullah, salamullah. Insyaallah ngalto' pacang èngghi. Iyâ, mon èbhârengngaghi, jhâ' pas bhârengngaghi lèng-ngalèngnga, ya Allah, lakè dân kaulâ, ya Allah, kalabân barokana shalawat, palemmessaghi atèna, pagerra'aghi sèttongnga. Bhunten. Kakè mè' aghellâ' tho' tokang. Sampèyan tugas mon marè molè kaadâ' arapa kènè? Ghu tao. Orèng ketika maos shalawat, èkatèra', mangkana, "Kullu baitin anta sakinuhu laisa muhtajan ila suruj." Ketika roma nèka èlebbhuni Ghustè Kanjeng Nabi, maka ta' bhuto dâ' ka, "Wa maridin anta aiduhu qad syafahullahu min iwaji." Mon bâdâ orèng sakè', pas Kanjeng Nabi kasokan nyandhâ', bârâs sè sakè'. Mangkana jhâ' sakèng pas mangkèn Kanjeng Nabi nèka bâdâ, insyaallah orèng mènta sandhâ' kabbhi sè terro bârâs. Jhâ' rèngan Bhângkalan mangkèn nèka termasuk zona hitam. Ghulâ 15 hari yang lalu, sebelum dân ghulâ dhibi' sakè', ghulâ ka Sumenep, kaonjhângan. Dâpa' ka Sumenep pas adâ' asalaman sakalè ka ghulâ sanèka kabbhi polana dâri Bhângkalan, ngara nyangghu corona. Ambi' ghulâ koca', "Iyâ lo' pamong karo dâtengnga makè ta' asalaman. Kèng mon molèna ta' asalaman, haram ta' molèya ghulâ." Abâ' iyâ pon pas molaè dâteng sampè' molè ta' asalaman sakalè jhâng tamoy kan parasaan ka èghi. Bhunten bânnè masalah amplop. Ghulâ man-kamman pangajiân bi' orèng bellè amplop, billahi èbuwâng kabbhi bi' ghulâ amplop. Oke. Lah, Kanjeng Nabi nèka mon nyandhâ' orèng songkan, bârâs. Kanjeng Nabi nèka mon nyandhâ' orèng songkan nèka lèngghi, èddi'in sèrana, pas ètegghu' cèthagghâ. Kanjeng Nabi adhâbu, "As'alullahal azima rabbal arsyil azimi ayyasfiyak." Èmaos pèttong kalè bi' Ghustè Kanjeng Nabi, pas èlep-cellebbhin. "Pasabbhâr, Ka', ghi. Sampèyan sakè' nèka rahmat. Bânnya' panyakèt nèka ta' bârâs kalabân bhâjâng. Bânnya' dhusa nèka ta' èsapora kalabân sodako. Bâdâ kalakowan kalèro nèka ta' bisa èpaèlang kalabân hajji, tapè èlang kalabân sakè'." Dhâddhi sahabat ketika adhâbu sanèka nèka sengka sè bârâs. Kèng mon Kanjeng Nabi ghubâr pastè bârâs, percis bân sampèyan nyandhâ' rèng sakè', ghi' lagghu nyandhâ' lemma-lemma matè. Arapa ko' tako', sakè' apa kakè, Lè'? Tao ko' aku ta' seksek, Ka'. Tang èlong rèya panas, om yom ko' ghun èdhing, adhu palang nga' tang tatangghâ. Arapa? Tang tatangghâ kan nga' kakè, Lè', maso' rebbhu ka masakè', satto billahi matè ko'. Lem-malem paèsèrraghi innalillahi, ghu matè. Bânnè bi' koronana sè matè, jantongnga aleddhu'. Sala nyandhâ' rèng sakè' ngèbâ roti. Jerruk, rèng sakè' rè buka, rèng sakè' nèka ta' è Ketapang, ta' è Bhângkalan, ta' endâ' ngakan, ta' endâ' ngènom. Orèng sakè' ngèbâ'aghi kakanan sajâgâ bok-tèbok. Panakana polempo. Sè sakè' tombessa pa-pèsowan, peppan takaè na'-kana' jâ. Bi' bâreng mènta paona ta' èberri'in, kapan tombessa pas èbâghi kabbhi. Adâ' tang ponakan polempo. Mon nyandhâ' rèng sakè' nèka jhâ' ngèbâ dhâ'ârân, ngèbâ pèssè, dinah makè ta' bânnya'. Makè ghân 10.000, mon sanèka nyandhâ' kabbhi ghu ta' 4 juta ollèna. Ta' ènggi. Kan kènè' ghâbây tambâna atamba lakè. Wah, ènggi bhuju' kakanan, duga kalodho' ènggi. Bân polè dhâbuna Al-Habib Abdullah Al-Haddad, nyandhâ' rèng sakè' nèka ma'lè èkoca' nyandhâ' nèka kodhu negghu'. Makè nyandhâ', makè dâpa' ka bungkona, kèng mon ta' negghu' ka sè sakè' nèka ta' ènyamaè iyadul marid, ta' ènyamaè nyandhâ', ca'èpon Al-Habib Abdullah Al-Haddad. Dhâddhi nyandhâ' rèng sakè' nèka mon terro èkoca' nyandhâ' kodhu negghu'. Kèng mon negghu' kodhu papadâ, palè sè sakè' lakè' sè negghu', mon sè sakè' binè' sè negghu'. Jhârèngan sè sakè' binè' pas lakè' kapètto lèr-kèlèran. Dâpa' pas raghâ ka bettessa, mè' anga' rè, Lè'. Ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mangkana èdhâbuwâghi Kanjeng Nabi nèka, "Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari, bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari, ya Rabba bil Balligh maqasidana." Ya wasi'al. Muhammadun basyarun wa laisa kal basyari. Kanjeng Nabi nèka manossa biyasa, tapè wa laisa kal basyari, kèng ta' padâ bân biyasana manossa. Bal huwa yaqutatun wan nasu kal hajari. Manossa ompama èpadâ'aghi bân bâto, Kanjeng Nabi padâ bâto. Kèng Kanjeng Nabi nèka bâto yakut, nè'-kènè' padâ bân nèka nè 5 juta. Kaulâ bân sampèyan bâto beliker. Mon ta' lèma trek ta' paju. Yâ, jhâ' lo' paju 5 juta nèng 750 satrek ènggi. Dhâddhi, laèn. Kanjeng Nabi, bâdânna ca'èpon ghellâ', mangkana èdhâbuwâghi sareng biyasana parana syair, èdhâbuwâghi, "Wa la dhillun lahu bal kana nura." Allah, Allah. Kanjeng Nabi nèka ketika èteppanè tèra', tadâ' jâng-bâjânganna. Mangkana ca'èpon ulama, mon bâdâ orèng Ketapang pas ngako, "Saya punya rambut Rasulullah, ghulâ andi' obu'na Kanjeng Nabi, ollè dâri Yaman, ollè dâri Syria." Ghâmpang ngettessna, obu' nèka aslina bhunten. Tradhângaghi ka arè ghi' lagghu, mon bâdâ jâng-bâjânganna, bânnè obu'na Kanjeng Nabi, obu'na Tèmès Naji, jâ. Lah, ketika diperkenalkan Rasulullah, maka ghâmpang kaulâ panjhennengngan ngèrèng lalampan noro' bunte', karna orèng nèndhâ, orèng noro' ka'dinto dimolai kalabân parasaan senneng. Mè' bisa ombâr senneng gara-gara kennal. Mè' bisa kennal, bânnya' ècarèta'aghi Ghustè Kanjeng Pramèla dhâri ka'dinto. Kalau kita santri, maka ta' nèng bhunten kodhu abingkèngè ngèrèng lalampanna Ghustè Kanjeng Nabi. Mè' èpangghi jhâ' ampon ngèrèng Ghustè Kanjeng Nabi, abâli ka ghellâ' Kanjeng Nabi ka'dinto terkenal palèng saè akhlakka. Kanan Nabi ahsanan nas khalqan wa khuluqa. Kanjeng Nabi nèka palèng ghântheng salèrana, palèng bhâghus akhlak. Dhâddhi orèng palèng ghântheng, siapakah orang tertampan di dunia? Jawabanna tadâ' polè kecuali Ghustè Kanjeng. Lah, orèng palèng ghântheng nèka bânnè Nabi Yusuf. Bhunten, kèng Nabi Yusuf nèka nèkèr jhâdhi. Nabi Muhammad. Nabi Muhammad nèka palèng ghântheng, kèng mukjizadda Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi ta' nèkèr jhâdhi. Kanjeng Nabi nè mon apolong bân orèng jhubâ' nèka coma ghânthengan dhiddhi', dhâddhi sè jhubâ' nèka lo' cè' todusâ. Èngghi lo' padâ bân rèng kanto. Mon rèng kanto kan pagghun cè' nèkèr jhâdhi, apolong mon rèng celleng pagghun potè. Mowana lè' la celleng kèya. Kanjeng Nabi nèka apolong bân orèng rènjhâng, rènjhângan dhiddhi'. Apolong bân orèng konèng, konèngan Kanjeng Nabi sakonè'. Apolong bân orèng, sapa nyambit, ya? Apolong bân orèng ghântheng, ghânthengan Kanjeng Nabi sakonè'. Apolong bân orèng potè, potèyan Kanjeng Nabi. Pokok pala tokang persis ghulâ nèka la. Aji, mon èbâlâi, Pak Dè. Ghulâ nè mon apolong bân orèng pandâ', ghulâ karo pandâ'ân dhiddhi'. Apolong bân orèng celleng, ghulâ karo cellengan. Apolong bân orèng jhubâ', penthong bân terrossaghi. Aslina ghulâ bânnè kèng jhubâ', kèng polana apolong bân ka Ayatullah pahelang. Jhâ' lakar sanèka orèng nè, kenapa cang pembanding, ta' ènggi? Ghulâ mon kadhibi' ghântheng, lè. Mon apolong bân sè ghânthengan pahelang. Ghulâ nèka mon apolong bân nèka, sè bun bârâ' nè, enten ta' pandâ' ghulâ. Mon apolong bân nèka sè pandâ' ghulâ. Dhâddhi orèng nèka kenapa cang pembanding? Mangkana ghulâ serrèng abâlâ, man-kaman. Rèng binè' nèka mon terro raddhinna ghâmpang, lè', bânnè beddhâ'. Sè partama, daimul wudu. Bhâtal audhu, bhâtal, daimul hadas, sakento' otto'. Bânnè, bânnè panaudhu pahaobâ raddhin bânnè, kèng sè ngabâs lebur. Engko' ghu patè ghântheng aslina. Adhu. Kèng èabâsaghi jhân abit Tat Holil mè' jhân kalem, dâ' iyâ. Sè nomer sèttong, daimul wudu. Sè nomer duwâ', mon terro raddhinna, nyarè kanca sè jhubâ'ân. Mangkèn la kakè raddhin, mon apolong bân sè raddhinan, iyâ. Dhâddhi kaulâ bânnè kèng ta' ghântheng, kèng polana bhâreng bân ka Ayatullah nèka pahelang èngghi. Lakar sanèka. Dhâddhi Kanjeng Nabi, Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, kana Nabi ahsanan nas khalqan wa khuluqa. Penciptaannya tidak ada yang lebih bagus dari Rasulullah. Akhlakka tadâ' sè lebbi ghântheng dâri Ghustè, akhlakka Ghustè Kanjeng. Lah, kalau kita ingin menjadi santri yang sempurna, maka yang pertama selain bihablillahil matin, maka wa yattabi'ur rasulal amin, kodhu ngèrèng lalakon, kodhu ngèrèng lalampan Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya nyatakan lagi bahwa kita adalah siswa yang santri. Kita adalah siswi yang santriwati, yang dasar kita adalah akhlak. Mengikuti siapa? Baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika akadhi ghellâ' Kiai Haji Ayatullah Mubarak menyatakan santri kodhu ajâgâ akhlak, itu seakan-akan terkesan kiai nèka mè' parlo akhlak. Bhunten, ka kiai dâ' faidana akhlak nèka, lè'. Kecuali pan manjheng sampèyan pas aberri' pèssè. Èngghi napa èngghi? Kiai lèbât sampèyan pas manjheng sanèka. Napa faida? Mungkin ngèdhâ dhika pas ghâgghâr sarong. Bhunten, ghulâ toman è pondhuk ghulâ. Ghrupan nga' nèka, nèka mangkèn katèla ampo ta' kassa'. È pondhuk nèka, è pondhuk dân ghulâ toman bâdâ kran aèng. Dhâddhi mon ngala' aèng ka kran nèka. Akhèrra sèttong bâkto ghulâ ngala' aèng ka kran nèka èkaloppaè ta' ètotop. Èkaloppaè ta' ètotop, sè notobâ polè tako' becca sarong èkèkkè' bi' ghulâ sanèka. Wah, dhi' pas santrè binè' katello'. Pacang na'-kana', adâ' ka Kilil. Èkatèla' bi' na'-kana'. Ètanya'aghi bi', ngatèla' kana'? Enjâ'. Haram? Enjâ'. Billahi, iyâ rapa dhiddhi'. Oh, jhâ' enta pokok ko bi' ghulâ. Ca' ghellâ', ca' ghellâ'. Caro. Toko pasarong kènè' ngèdhâ, pas ghegghâr ka bâbâ. Adâ' kontrol Z ya. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi ketika kiai menyatakan santri menjaga akhlak, itu bukan kiai butuh dihormati. Kiai nèka ta' butuh ka hormat santri. Èghâbây napa hormat santri? Ghuru dân kaulâ Ki Haji Zarkasi bin Abdul Hamid pernah menyatakan, "Cong, santrè ajâgâ akhlak ka ghuru, santrè akhlak ka èpabhâghus, sama sakalè adâ' faidana mon ka kiai." Apa faidana akhlak ka santrè ka kiai? Kecuali kèng kapan sampèyan manjheng pas dhâddhi pèssè, jhâ' ta' dhâddhi. Napa faidana? Lalu kenapa kok kiai akhlak kajâgâ? Itu karena nèserra kiai dâ' ka santrè, karena mon akhlak nèka ta' èjâgâ, èlmona sampèyan maghi bânnya' ta' kèra manfaat. Mon ta' parcajâ, tèyaghi bi' sampèyan, paabit mondhuk è kanto. Pabânnya'è kètabbhâ. Bânnè kèng ta' pènter, Lè', mon asakola pagghun sè alèm. Mangkana ghellâ' èdhâbuwâghi, "Tsabatul ilmi bil mudzakarah." Èlmo nèka ghâmpang. Kor la èli-bâli pagghun sè apal, èngghi napa èngghi? Makè ta' ngapallaghi, "Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki." Makè ta' ngapallaghi dhibi', kor ngèdingngaghi tho apal. Artèna, èlmo nèka ghâmpang cekka'. Èlmo nèka ketika èpadâpa' ghâmpang èkaandi'. Kèng coma sè malarat èlmo nèka bânnè è kollèna, tapè manfaat. La ternyata manfaatta èlmo nèka ta' nèng bhunten kodhu lèbât akhlak. Mangkana Al-Imam Muhammad ibn Idris ibn Abbas Asy-Syafi'i menyatakan, "Innal mu'allima wat tabiba kilahuma la yansihani idza huma lam yukrama." Kèyaè bân tabib nèka persis ta' kèra amanfaat nasèhatta kèyaè. Kèyaè makè molang ta' bu-ambu dâ' ka panjhennengngan. Kètab makè la bânnya' sampèyan abing. Kèng mon akhlakka kèyaè nèka ta' èjâgâ, èlmo nèka karè bânnya'an. Bânnè kèng ta' alèm, pagghun alèm, kèng ca'èpon rèng Sorbhâjâ, mè' saènggi akè wong kang pènter, tapè luwih akè malè wong kang bhulènger. Akopa' enga' sè ngartè, apa artèna, jâ? Kakè tao engko' sè ngoca' ta' tao. Sè penting apal kan la ghâjâ, gitu. Lah, kenapa sekarang kok banyak orang itu mempunyai tingkah laku yang tidak sesuai dengan syariat? Banyak pejabat korupsi misalkan. Pola kèng ta' onèng hokom. Jhâ' bâlâi tokangan kassa'. Mè' ta' manfaat. Sèttong. Ketika ajhâr èlmo, ta' ngastètè ka kèyaè. Mangkana èlmona makè bânnya', bânnè kèng ta' pènter, kèng ta' dhâddhi lan-jhâlân tako' dâ' ka Allah. Makanya di akhlak inilah yang selalu dinyatakan oleh para kiai, "Sènga' jâgâ akhlak, sènga' kodhu ngastètè ka kèyaè, kodhu ajâgâ tatakrama ka ghuru." Bânnè kapentinganna kèyaè, kèng coma sampèyan parcoma bâdâ è lembaga pendidikan Darussalam Al-Faisaliyah. Ngghi. Ternyata ketika sampèyan akhlak ta' èjâgâ, maka kètab karè bânnya' sampèyan, karè ebbâ èlmo, ta' kèra dhâddhi lan-jhâlân tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Buktèyaghi bân Kèyaè lambâ'. Kèyaè lambâ' nèka nèng-onèngnga dhiddhi'. Kèng coma Kèyaè lambâ' nèka ngastètè, pola ca'na Kèyaè lambâ' èro ka bârâ', ka bârâ' ongghu, ka tèmor, ka tèmor ongghu. Ada Kèyaè Abbas Canga'an, pernah ka dâlemma Syaikhona Khalil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, Dhemmangan Bhângkalan. Mator kèyaè, "Sapa kakè, Cong?" "Dân kaulâ Abbas." "Dâri dimma?" "Canga'an." "Parlo apa?" "Ngajhiyâ dâ' ka ajunan." "Cong, mon ngajhiyâ kakè dântè', engko' ghi' kalowara ghâllu." "Èngghi, Kèyaè." Sabellum kèyaè Syaikhona Khalil nèka mèyos pas adhâbu, "Mator aroma jâgâ'âghi tako' kotor." "Èngghi, Kèyaè." Syaikhona Khalil mèyos abiddhâ nèka 3 arè 3 malem. Saamponna 3 arè 3 malem abâli ka dâlem, Syekh Abbas Canga'an pagghun manjheng è adâ'na dâlem. "Kakè pagghun, Bas?" "Èngghi, Kèyaè." "Mè' ta' nyèmpang, Cong?" "Ajunan adhâbu mator adâlem tako' kotor, Kèyaè. 3 arè 3 malem ajâgâ dâun pao ghâgghâr ghulâ." Nèka sè èmaksod, "Wa barakatuhu bil khidmah, wa naf'uhu bi ridhas syaikh." Kèng mon la bâdâ pangabdiyân ka kèyaè, dhiddhi' èlmo tor kadhâng dhâddhi waliyullah. Ajâgâ dâun pao ghâgghâr nèka lho, 3 arè 3 malem. Mon mangkèn nè mor dâ'-adâ'na, pas kèyaè andi' pao, pas abuwâ pètto', pas santrè dhing-kalèndhingan bitong, billahi èlang paona marèna. Arambi na'-kana' pangèbâghi masako ka attas. Jhâ' ghellâ' grupna kakè sampo dâ' iyâ rèya. Sala naè' ka attas sasarongan, ma' ta' asalebbârân. Lebur tang karantèng kabbhi bân paon. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè, Lè'. Sambina jhâ' ro'-noro' ra mon bânnè urusanna. Ongghuwân. Sè rèngan mangkèn nèka sanèka. Ngèco' pao. Jhâ' sala'aghi nèka maburu kètab. Kakè paona kèyaè kala'. Toron ka bâbâ sè ngèco' ghu ta' ghi' ngala' kètab. Arè ca'na kètab rè. "Wa la ta'khudhu," bân ta' ollè ngala' sampèyan kabbhi, "minhu," dâri kèyaè, "syai'an," dâ' tong-sèttong. Artèna, mon ding kèyaè jhâ' kala ghântung-ghântung, pas paghemmet sakalè. Bu kètab bhender kèng cèthagghâ jhâ' nyongsang. Lha, rèng lambâ' kan sanèka, rèng lambâ' nèka kan dhiddhi' èlmona, ta' ènggi? Tèngghu bi' sampèyan. Rèng lambâ', coba, kalau kita lihat bagaimana Kiai Son Haji, bagaimana Mbah Soleh, santrinya Sunan Ampel. Enten bânnè terkenal alim, kèng karamat, sèdhâ, wali dhâddhi bhuju'. Ta' mangkèn adâ' rèng dhâddhi bhuju'. Dimma bâdâ mangkèn, pa' alim dimma dhâddhi bhuju'. Mon dhâddhi jhârângkong makè bânnya', roma bânnya' kèya. Nè, ghulâ toman kaonjhângan neng daerah Kramat Bhângkalan. Sèttong makbaro nèka, è kobhurân nèka lho. Nèka 48, ghulâ mèkkèr lambâ' nèka orèng rang-rang. Mon pas 48 nèka bhuju', berarti sakampong dhâddhi bhuju' kabbhi. Sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ dhâddhi bhuju', sèdhâ. Persis panèka tapang rè. Matè dhâddhi jhârângkong, matè dhâddhi jhârângkong. Kita èpandi dhâddhi ènthok ghân pètto' deh. Ontong mangkèn bâdâ lampu, coba pas adâ' lampu, cem-macem. Napa lambâ' sè abhidhâ'aghi? Alim. Jhâ' rèng lambâ' adhikkèran dâ' kalopot. Ènggi napa ènggi? Astaghfirullah li wa li walidayya. Astaghfirullah li wa li walidayya. Sè mangkèn, kèdingngaghi empa' è budi. Astaghfirullah li wa li walidayya. Astaghfirullah li wa li walidayya. Kèng jhâ' co-koco, makè dâ' iman dioca', makè la sanèka jhughâ. Ta' ènggi. إلهي ربي أنت مولانا، سبحان الله، سبحان الله. Kèdingngaghi empa' bisa. Subhanallah, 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 subhanallah. سبحان الله وبحمده دائما أبدا، الحمد لله، alhamdulillah, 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 alhamdulillah. الحمد لله يا كريم على كل حال وعلى كل نعمة ونعمة الإسلام والإيمان. الله أكبر. Lobâr, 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 lobâr. Yâ lobâr. Kèng coma makè karo lobâr, jhâ' co-koco orèng lambâ'. Mandhi, mandhi ta' mandhi? Kalèbunna atar pèssè 600, yâ, bâ' pèssè 600. Dâri dimma rè, yo? Arèya dâri kalèbun apa? Iyâ, bhunten, dâri dimma rè, yo? Arè bhântowan dâri corona. Alhamdulillah, du'aaghina mandhâr lanjhâng omor corona. Yâ, makè maca'aghi Al-Maun 17 kalè ta' entar. Jhârèngan bi' sè mandhi bhâi du'aaghi dhâr lanjhângnga omor. Èngghi napa èngghi? Jhârèng lambâ' nèka sabiyasa rèng lambâ'. Mè' bisa mandhi jhâ' sakonè'. Terro kadhâng otaon. Rèng lambâ' nèka ngèdhing bârtha jhâ' pèssè bank nèka riba. Nèka mon tar ka Sampang, nèka pas ojhân ta' neng-enneng è bâbâna bank, tako' èteppanè cap-capan dâri tep-teppan nèka. Padahal karo kèng tao ngèdhing bârtha jhâ' riba, mon mangkèn è compo' pas mon engko' pèssè haram la haram kana', kor la ta' rebbhâng è tana. È compo', è compo', Ka', mon è kanto kan bâlâmbâ' sè adâ'ân nèka. Lo' ngoca' tako' èambâ' molèna ghulâ. Èngghi, rèng lambâ' nèka loros atèna. Sampè' mangkèn tèngghu bâgiyân po-seppo, terro kadhâng ghulâ akandhâ bân rèng towa nèka tako'. Ongghuwân loros ongghu rèng towa. Èngghi napa èngghi? Èngghi. Mon la ca'na rèng towa nèka kabârâ'-kabârâ'. Jhâ' lambâ' nèka satèya ongghu. Coba bagaimana Ki Abdul Majid Tabata ketika mondhuk dhimèn, ketika atana' sambi èdina amotlak nasè'èng nèka massa'. Ketika nasè'èng nèka massa', pas ècolpè' bi' ajâm, bi' santrè sè laèn pas èpènthong ajâm. Duka Ki Majid. Torot, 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 torot. Tèngghâl nasè' lèkat. Padahal nèka ghi' laèp. Arapa, Jit? Ajâm jâ' ajâmma kèyaè. Napa maksod? Rèng lambâ' nèka mon ka orèng aghuru, ajâm marè ghuru. Syaikhona Kholil Bhângkalan ketika nompa' dokar, jhârânna potè. Ghu-ghângghu bi' Syaikhona Kholil tanya'aghi, "Mè' potè jhârân dâri kamma cè' ghântheng?" "Dâri Bima, Kèyaè." Èkabâlâ dâri Bima, Syaikhona Kholil langsung pas toron. "Anapa, Kèyaè?" "Mon dâri Bima ghulâ tako', ghulâ andi' ghuru, ghuru ghulâ lambâ' andi' jhârân potè. Jhârân potèna ghuru ghulâ nèka dâri Bima kèya. Ghulâ tako' jhârân sè adâ' nèka tako' katoronanna jhârânna ghuru ghulâ." Mè' ta' wali, jhâ' rèngan tako' katoronanna jhârânna ghuru. Nasè'èng èkakan bi' ajâm, polana ajâmma kèyaè èro-torot ka orèngnga aghuru, ajâmma ghuru. Mon mangkèn ka ajâmma, jhâ' ka orèngnga aghuru, pottrana kèyaè haram èpanangès sè rèt-tèrèt. Ca' ghellâ' ambuwâghi, lempetong bân dhibi' ko'. Wah, ta' bettah sakalè. Èbâlâi haram jâ' alabâ. Abâ jâ' panangès, ghu ta' lora jâ kana'. Ghu ta' nyambit. Makè lora mon meller. Lempetong bân dhibi' ko'. La ca' ghellâ' ambuwâghi, Lè'. Rèng kalambâ' nèka dimandi pangoca'. Èlmona sakonè', kèng èamallaghi ongghu. Èngghi napa èngghi? Tèngghu rèng kalambâ' nè. Èro ka bârâ', ka bârâ', èro ka tèmor, ka tèmor. Mangkèn molaè tadâ', mangkèn nèka orèng pènter bânnya', kèng orèng bhendher nèka malarat. Anapa sabâb mangkèn nèka èlmo bânnya', kèng carana ngaollè èlmo nèka ta' ngastètè, ta' ajâgâ akhlak? Tèngghu mangkèn. È kamma bâdâ rèng bhudhu mangkèn. Ter-pènter kabbhi. Bâ' paraddhuwâ ka masarakat, mangkèn ghâllu. Bâ' teppa' alakona, ta' èpangghi mangkèn, èngghi napa èngghi? Ngabbu, iyâ kèng mon abhâjâng è masjid makè è compo' padâ abi, kèng mon abhâjâng è bengkona sala ta' akoca'ana kaosan bâriyâ lèka. Mon è compo', mon è masjid. Tarawiyan tèghâ èlang kabbhi jema'ana. Arapa? Abit ghâllu. Pas makmum bâ-ambâ adâ', abhâjâng sakalèyan pala. Mangkana jhâ' rèngan maurip pas èbâca sorat An-Naml. Bismillahirrahmanirrahim. حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Maurip pas maca An-Naml, marè abhâjâng emba pas nyelekè. Cong, sorat apa ghi' buru? Cè' lembarèng loro satèn. An-Naml, Pa'. Oh, apa artèna, jâ, Cong? Bilis bhâi. Oh, dhâggi' Isa maca apa kakè, Cong? Isa dhâggi' engko' maca Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, sorat Al-Fil bhâi. Apa artèna, jâ, Cong? Ghâjâ bhâi. Èko bâlâ jhâ' ghâjâ, bapa' nyarè sandal. Sandal apa nèko pas macecceng ka bhunten. Dâ' emma, Bâ, engko' Isa ngghi bengko bhâi, Cong. Arapa, Bâ? Lho, bilis sè ghi' buru satengnga jam, Cong. Adhu, mon ghâjâna cocol, billahi sobbhu ta' kèra. Mangkana patot Kanjeng Nabi adhâbu, "Idza amma ahadakumun nas falyukhaffif." Sènga', mon ngèmamin ènya'-bânnya' orèng, falyukhaffif, paènthèng. È budi sama' mon nèka cem-macem. Bâdâ rèng binè' ngandung, bâdâ rèng lakè' ta' ngandung kèng towa. Tako' teppa' ka sè mandhi oca' ghi' buru kambaro. Èngghi napa èngghi? Iyâ ghi' la nga' rèng Katapang mon atarawi rè kan seddheng la juz 30 dâ' iyâ. Adhu kèng mon bâ lagu Mekka'an haram mènè karo kanto makè compo' asompa sama' mon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Budi pas ngoca', "Billahi ghu' malem ta' abâliyâ kèya." Falyukhaffif, paènthèng. Bânnè paghâncang, ghâncang ghâllu padâ kalèro. Kaulâ nemmo è Facebook rè bâdâ ghi' pasa'an, ya Allah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dhalin. Amin. Jâ' malaèkat tokang tolès pas atanya ka kancana, "Dâ' remma ghi' ètolès arèya?" Malaèkat sèttonga nyambit tapok ghi' kacolong marè, jâ'. Pramèla ka'dinto, èlmo nèka sè malarat bânnè èkollèna, tapè èlmo nèka sè malarat manfaatta. Lè, ternyata manfaat èlmo nèka ta' bisa èkaollè, ta' kèra manfaat kecuali kalabân cara ajâgâ akhlak, ajâgâ tata krama ketika ajhâr èlmo. Sakonè' èlmo sè èkollè dâri sampèyan, kèng sampèyan ajâgâ akhlak dâ' ka ghuru, maka èlmona bhâkal manfaat. Dan kaulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman. Santrè nèka padâ bân todi', kèyaè nèka padâ bân salokopanna. Santrè nèka padâ bân todi', kèyaè nèka padâ bân salokopan. Santrè, alumni, todi', patajemmi todi' sampèyan. Ghângsè, patèra', kèng mon salokopanna ta' èangghuy, todi' nèka ta' kèra paraddhu kalowar, palèng eppol karo è dâpor. Èngghi napa èngghi? Ta' patè tajem todi'. Sè mondhuk ta' abit lambâ'. Mon parlo sè èajhârin ta' hatam la ka kètabbhâ. Kèng akhlak èjâgâ. Todi' nèka makè ta' patè tajem, mon parlo karat, kèng mon salokopanna nèka èangghuy, kènèng songkèl ghibâ ka katapang kaèng. Ta' parcajâ ngoddhiyaghi. Mon ta' cekka' bân rèng-orèng è dhissi'. Maksodda bânnè pas kodhu ngèbâ todi', kèng santrè nèka makè sakonè' èlmo, sakejjhâ' bâdâ è pondhuk, kètab ta' patè bânnya', yakin mon akhlak nèka èjâgâ, insyaallah èlmo nèka barokah manfaat. Èghuna'aghi, palèman pastè paraddhu dhâddhi orèng sè aghuna. Kèng makè la pènter, makè la alim, makè bânnya' èlmona. Kèng mon ka ghuru dân bâdân, èlmo sè bânnya' ta' kèra dhâddhi lan-jhâlân tako' dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' parlo bânnya' dhâbu, buktèyaghi dhibi' saos. Paalimin, papènterrin, kèng mon akhlak nèka ta' èangghuy ka kèyaè bân ka orèng sè ngajhâri èlmo, maka èlmo ka'dinto ta' kèra manfaat. Dân kaulâ serrèng ngabâlâ è man-ka'emman. Tor kadhâng, mon è Madhurâ nèka kan biyasa marabu kèyaè dâri man-ka'dimman nèka. Pangajiân dâri Jhâbâ Tengnga, dâri Jhâbâ Tèmor. Waduh, ketika kèyaè nèka rabu, surbanna pas èkelkel 70 kalè, kan. Tèghâ padâ bân ghâddhâng. Kapan kèyaè rabu, "Thala'al badru 'alaina min thaniyatil wada'," arebbhu' kabbhi sè asalamanna. Bânnè mas'ala asalaman ta' asalaman. Ka kèyaè sèra saos jhâ' ta'assub, hormat, makè bânnè kèyaè dhibi'. Kèng hormat ka kèyaè sè dâri jhâu, sampèyan asalaman ka kèyaè sè dâri jhâu, jhâ' sampè' neddhâ' sokona kèyaè sè ngajhâri lip-alibbhân. Palangset tor kadhâng kèyaè padâ ghâbây kol-cèngkol, ta' ènggi. Jhâ' tor kadhâng mon bâdâ acara neng pangajiân, kèyaè sè di luar èsebbhut kabbhi, kèyaè dhibi' asmana ghu èsebbhut, lho. Mon kèyaè polana sè acara, dân kaulâ serrèng èkabâlâi bi' dân kaulâ man-ka'dimman. Dân kaulâ èonjhâng nèka bânnè marghâna ghuru, bânnè. Bânnè kèng pènter, bânnè kèng calèpèr. Mertung, merduwâ bâghântheng. Iyâ ghâllu la. Jhâ' tor kadhâng nyama kaulâ sè èsebbhut ka tel-pèntel 83, kèyaèna dhibi' ta' èsebbhut sakalè. Ampo sanèka kaulâ. Ceramah agama yang pertama akan disampaikan oleh Al-Karim, Ibnul Karim, Al-Mukarram, Al-Fadil, Al-Menna, Alkohol, Al-Sain, apa makè ta' èpasang kabbhi? Tinggal jhâ' nya'-bânnya' kaulâ bi' al, sè penting kor kèyaèna dhibi' sè ngajhâr ka sala. Asmana sebbhut makè la kèng ta' ongghâ'â ka panggung. Nèka tamaso' bâgiyân daripada akhlak. Dân kaulâ serrèng pangajiân nèka ta' ngènom. Ketika kèyaè sè sekitar nèka ngangghuy aèng biyasa, pas kaulâ èberri' aèng Aqua rajâ. Èghâbây nampa jhâ' bânnè kèng mandiyâ kaulâ. Kapan kaulâ ju'-toju' pas padâ bân cèthak rènjhângnga dâ' iyâ. Pala kaulâ èberri'na aèng rènjhâng, sè laèn parènjhâng kabbhi. Pala sè laèn èparèngè Aqua biyasa, kaulâ Aqua biyasa. Anapa? Ajâgâ tatakrama, ajâgâ akhlak. Mangkèn ka'dinto bânnya' sareng masyarakat nèka ta' èangghuy. Mon kèyaè lambâ' nèka mè' ta' molja, jhâ' rèng tapangghi bân kèyaè pas asalaman, sandal nèka ètoro'aghi. Arapa mè' ètoro'aghi sandal? Tako' abâ' asalaman bân ghuru, tèngghina tako' padâ. Mè' ta' waliya mon rèng lambâ'. Mon mangkèn karo mon nyèdhâng kèyaè mar ketthek teka leddu apellè dâ' iyâ. Jhâ' ghellâ' ta' tao kakè. Kèng mon bâdâ è rèng, ngomong kèlè kèyaè pas èrasanè. Bâdâ napa tadâ'? Mon èkatapang adâ', sè bânnya' rèng Indonesia, nè. Oh, mon Indonesia kennengnganna jiyâ. Ta' lè-molè dâri kardhu, rasanan ta' bu-ambu, ta' mèlè tatangghâ, ta' mèlè ghuru, nèka tandhâna orèng sè budhu. La ilaha ill- illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Makanya saya ulangi, ketika ada kiai membahas masalah akhlak, ketika bâdâ ghuru maènga' masalah tata krama, nèka murni bânnè kepentinganna kiai, tapè kepentinganna panjhennengngan, karna nèka berhubungan kalabân èlmo sè èkaollè panjhennengngan. Sakonè' èlmo, tapè abhâreng akhlak ketika nyarè, insyaallah èlmo ka'dinto lebbi manfaat ètèmbhâng èlmo nèka bânnya' tapè korang ngajhâr, ta' ajâgâ akhlak bân tata krama dâ' ka kiai. Pramèla dâri ka'dinto, samoghâ sebagai santri yang dinyatakan oleh Asy-Syaikh Al-Hasanin Nawawi Sidogiri dinyatakan bahwasanya, "Wa yattabi'ur rasulal amin," termasuk dari kalimat "Wa yattabi'ur rasul," kaulâ sareng ajunan ngèrèng akhlakka Ghustè Kanjeng Nabi, ajâgâ tata krama, ajâgâ akhlak, sehingga napa-napa polè bânnya', makè sakonè' èlmo bhâkal dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma. Umpama, ajunan setelah dari lembaga pendidikan ka'dinto pindah dâ' ka pendidikan sè ka'dimma saos, ka Jhâbâ, mon parlo ka Mekkah. Umpama budiyân panjhennengngan pènterra lowar biyasa, sampè' èkatapang tadâ' rèng pènter kacowali panjhennengngan, kètab apal, Qur'an apal, tapè ketika apolong bân kiai sè mangkèn molang, baik sè molang neng pendidikan formal, lebbi-lebbi sè molang è pendidikan salaf, panjhennengngan alim nga' napa'a saos, maka sampèyan kodhu tadâ' pa-napana è ajunanna para ghuruna panjhennengngan. Sehingga èpangghi panjhennengngan èlmona nèka cekka' ketika akhlak nèka èjâgâ. Makè la èlmona sampèyan nèka bânnya', kèng mon akhlak ta' èangghuy, nèka nonjhu'aghi èlmona sampèyan ta' cekka' sama sakalè. Pramèla dhâri ka'dinto, èdu'aaghina, semoga sadhâjâ adi'-adi', baik yang diwisuda atau yang belum diwisuda, semua santriwan santriwati, siswa dan siswi di bawah naungan Lembaga Pendidikan Yayasan Darussalam Al-Faisaliyah, sareng Allah èpadhâddhiyâ santrè-santrè sè akhlakka saè dâ' ka orèng sè ngajhâri èlmo dâ' panjhennengngan. Amin, Allahumma. Sehingga ketika akhlak ka'dinto èjâgâ, maka èlmona panjhennengngan sareng Allah èjâgâ, èpadhâddhi èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', sè terakhir, "Wa la yamilu yumnatan wa la yusratan fi kulli waqtin wa hin." Santri itu harus konsisten, ta' alè-tolèyan, kodhu loros ngèrèng ghuru. Ka' kamma ghuru atèngka, ponapa programma ghuru, ka'dinto tèngka bân program kaulâ panjhennengngan jhughân. Sehingga ketika pagghun ajâgâ sambungan ketika ka'dinto, insyaallah kaulâ sareng bhâdhân panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng bânnè coma ca'èpon manossa santrè, bânnè coma ca'èpon orèng laèn èkoca' santrè, tapè insyaallah dân kaulâ ajunan bhâkal dhâddhi santrè sè saongghuna, sesuai kalabân aturan-aturan yang telah dibawa oleh Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam, sesuai kalabân syariat-syariat sè ampon ètoronnaghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadâpa' sareng ghuru-ghuru kaulâ sareng ajunan, sehingga ketika tello' ka'dinto èkalako, kaulâ panjhennengngan bhâkal dhâddhi orèng sè samporna, samporna è dhunnya, langkong-langkong sampè' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah, para rèng seppo sè hadir, sè terakhir, dân kaulâ messenna dukungan dhâri rèng seppo dâ' ka sadhâjâ pottrana. Maka, sè palèng penting ka'dinto du'a. Bânnè coma è ka'dinto. È po'-compo' kaulâ panjhennengngan, mè' pola kol 3 malem nèka jâgâ. Kan ahli jâgâ kabbhi, ta' ènggi malem? Makanè sapè. Iyâ, pola marè makanè sapè sampèyan pas audhu, otabâ bu-kembuk sampèyan mon ngèdhing sè lakè' nèka jâgâi. Ghudhu sarongnga, dhi. Ka', jâgâ, Ka'. Insyaallah jâgâ. Iyâ, nyamana la jâgâ bânnè asolat, pas asilat marèna, nya. Du'aaghi. Anapa sabâb? Na' poto ka'dinto ketika saè, kasaèna na' poto nèka bhâkal abâli ka rèng seppo. Haram mon kèyaè nèka èberri' sè nomer duwâ', ènggi napa ènggi? Kadhi ghellâ', bintang di atas bintang, atau bintang tauladan, otabâ bintang pelajar, sè èpanggil kèyaèna napa rèng seppona sè èpakatas? Pas ollè penghargaan, ollè piagam, ollè piala mon parlo. Maka sè palèng bhunga nèka sampèyan èsabâ' è ro'-lumari sè pialana, èsèllingngaghi mongkoro sataon ta' marè, èkanto mon ghi' ta' èbâjâr karè otangnga. Aram mongghuwân, ghulâ serrèng ngabâlâ è man-kamman, mon ana' nèka ta' osa bintang, bintang tauladan ta' osa, bintang pelajar ta' osa, mondhuk 5 taon ta' lè-molè, ta' penting. Kèng mennang lomba juara tung bhâi kanto embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè. Kadhârin bhunga. Entar ka lao' carèta ana' juara tung, entar ka tèmor, tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ bâlângnget. Tatangghâ ta' bettha acabis ka Ayatullah. Èngghi, Kèyaè, ana' bhungano kèng lakar mennang lomba ongghu. Èngghi. Lakar juara tung. Èngghi. Lomba napa, Kèyaè? Lomba ngakan kerupuk. Sanèka mon ana', Bu. Pramèla dhâri ka'dinto tanggung jawab sè palèng rajâ. Rèng seppo kodhu abhânto du'a. Padahal rèng seppo nèka sè bhâkal mèlo ghus-bhâghus. Ana' nèka mon pèlak ngajhi, ana' nèka mon akhlakka saè, ta' kèra kèyaè sè èyalem. Ana' sapa kana'? Ana' Ka' Misruki. Misrukina sapa? Juwâ satèya. Juwâ dâ' jârèya kè jârèya. Bang Maisura, ko makè embana ècapo' kapan pèlak ngajhi. Kèng coba' pas ngèco' HP. Kèng ta' mondhuk, mè' ta' mondhuk kejjhâ' lulusan. Ah. Ko ta' kèyaèna sè ècapo', èngghi napa èngghi? Mangkana mon kèr-pèkkèr kèyaè nèka padâ bi' anten TV lambâng ro. Ka' onèng TV lambâng sampèyan, hitam putih. Mon terro abârna'na ghi' bherri' kaca biru pan kacana èpasang makè ghighina biru kabbhi ro. TV lambâng nèka ketika ta' jârna, ketika ghâmbhârrâ ta' jelas, sè èpabeccè' TV-na napa antena? Antena sè èpoter terros, poter, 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 kalèma terros. Bânnya' ghâllu pabâli, karapak potong ghâlâna, Ka'. TV ta' beccè' antena ghemmet. Èngghi napa èngghi? Pas coba' ghâmbhârrâ ghântheng, ghâmbhârrâ jârna, pola anten sè èyalem, ta' kèra, mè' jârna TV-na, Ka'. Iyâ, jhâ' Polytron ta' andi'. Sanèka santrè, mon bhâghus, mon saè, sèrè sè èyalem, bâ'-apa'an bân embu'ung. Padahal sampèyan ta' ro'-noro', sampèyan asarèn è kanto kèyaè sè molang ta' bu-ambu sèyang malem. Kèng mon bhâghus, rèng towa sè èako. Coba' jhubâ', rèng towa ta' èbâca bi' orèng. Pondhuk dimma kana'? Pramèla ka'dinto, kerja sama kalabân kèyaè. Empèyan ampon pasrah secara totalitas, maka sè ten-bhuntenna sè jâgâ moralitas secara du'a. Bhântowaghi, bân bâkto ta' bisa molang sampèyan. Kèng du'aaghi pottrana sampèyan ka'dinto. Sè ka'dimma sampèyan nèka du'ana mandhi, Bu'. Ngèdhing, Bu'. Iyâ, mayu mon la ngèdhing. Ayo, mon la ngèdhing, jhâ' kok jâgâ bâgiyân dung-tèdung aja. Pramèla dhâri ka'dinto. Akhirnya ada kerjasama. Ketika ampon kompak, dukungan alumni, du'aaghi, bâdâ program, bâdâ acara, entaraghi ka kanto. Sehingga mon la tello' nèka kompak, insyaallah pendidikan nèka berjalan sebagaimana mestinya. Semoga na' poto kaulâ ajunan saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Sajjhâm langkong èngghi. Korang. Ya ngonjhâng dhibi', Ka'. Bâdâ bâlâmbâ ngonjhâng ka madrasah tok, bân ka pondhuk pangajiân. Sanaos sakonè', ya lo' sakonè' jhâ' sajjhâm. Sanaos ta' cè' lanjhângnga sè èpadâpa', mandhâr bisa èkaènga'è bilâ alè'. Ghi, Lè', ghi? Tello', Lè'. Waduh. Ya, kor la apal jâ ghâllu, nah, tello'. Santri itu tiga. Yang pertama, ya. Mon la tello' jâ apal nga' jâ makè tugas kacèna kakè padâ. Semoga bisa èamallaghi, semoga dhâddhi èlmo sè manfaat. Nyo'on sapora, manabi bâdâ kakalèrowan, kasala'an, manabi bâdâ hal-hal ta' langkong, Kèyaè, sambi aghâjâ' èngghi. Jhâ' la karè sanèka mon sè malem toko èdina'aghi ghulâ. Mon ta' sambi aghâjâ' èngghi napa èngghi, aongghu kabbhi, dâ' ibâ nè ngartè ajâilan èngghi. Dhâddhi kèng pas ngaposè sampèyan lè ta' ngantok, sanaos sambi aghâjâ' nyo'on sapora satarè' bâtessèpon, bân semoga sè èpadâpa' bisa èamallaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Burung beo', burung gagak, burung cendrawan, burung cendrawasih. Terima kasih. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.